Family yemo kurwasuneka imiabunchari nigo era munebirero magiga yomochokorobo bw'emyaka 3 gosiria obugima bwaye imenya gitari yemo yegotoka ime yomochobosongo Justice Onyando nkani yere suneka gonchari nyagitari yere maega gabuna moyeroche gona areta omwana moisondo gokuchiana mogiti kagotara karebia abwate problem yarengenke are achite for check up. Justice Onyando sokoro y'omwana nigo aguterera buna nigo chiaringe chitariki 10 chomuchenyu 12 omwaka w'ekirwere 2025 agwo asimugite omochokoro bw'emyaka 3 wika asinya gitari eyo erio achikurwarigwa ching'weno korende magiga yoika asinya gitari eyo nigo omonyagitari amotebete buna nigo omochokoro yoye atakere kubarwa na kurusiwa ching'weno agwo asabeigwananete na kuira omwana oyo wika tieta Lakini gyatuika nyagitari agateba omwana wenda kogenda for surgery yarenge gwera gitekange 30 nande yare gwera giteka chinke so I allowed him akora omwana surgery nga apply for SHA ga approve chibesa very fast munyagitari akaira omwana surgery ekeraika surgery omwana uritasogeti kurwa by the time mungoja nganyora omwana abekira ICU ajete kabwate tonsils iga semioyo naende nabwate ebintu gete bigotoka ase chimioro lakini ebibye chimioro mbiarenge so serious egento kiarenge tonsils na kiarenge kumanageibu egerari endagera bono yekera arigeria ebintu ebi agateba akomokora operation namubore ting'angi okora omwana operation ase eng'encho ebintu ebi ebike especially tonsils nabo kware ochimanage egere chigwene omwana omaye ocha gokora ki omaye ocha komorusia ebintu ebi agata it's a simple thing nabo ngobwata virusi naende mbibwati effect ere biekomanya na confirm omwana ngotarare she's okay naende tagotwarane problem bona kera najete mambi ngonyora omwana ari ICU I was shocked to what happened bono omonyagitari otimorochi agwenda gocha atwaerese ng'anki kiabete naende naki omwana asirete bono nigo efamily yatebire buna nigo etegete obwene bw'omwana obo agwo asomokire gitambukiro yokogenda ase ekigambiro na kwenekia nkonyora bari obwene bw'omochokoro obo nenchiri wanare koboria obwene bw'omwana botoke ekiagera tindochi ng'egento ekiateba tare komokora naki gaitete omwana bono naki nagora ng'a tiga tobeke ase embeo egere tomanyereri ng'anki kiagete neraeresere nyonkoti nki kiabete omwana oria agakwa buna gokwana iga omwana mocheri abegetwa mogoroba mocheri are chibiche chiaye ng'abo nkoboroki buna arenge moyo naende buna arenge gotara lakini rende bono omwana mocheri are so ntora twachire iga komorora tose tobarore na admin twakwane na omanyene but rende into due course ntoche tomanye ng'e problem ninki naende egere tobarore magiga yogotegerera efamily eyo nigo twagenda eyemo ase yemo goika ase nyagitari eyo nagwo asitomirana amo na Dr. John Kumenda oyore omonyene enyagitari eyo nagwo asanya koba kagotwa oroboti rwa postmortem oro rwasogete itukore igoro na korokia nikigerete omwana oyo gosiria obugima bwaye. My names are Dr. John Kumenda. I am the CEO of Chiron Hospital. And first, I want to thank you for coming to clarify what is happening or what you have heard about a client we had in our hospital by the name Gianna Mogiti Ombiro. Mano yo nobo maene na aicha agacha kurwari ugaiga ase obokong'wa abwate bwe mioyo yaye n'abanyagitari bari kumurwaria mbamoirete bakamukorera surgery na bakakora surgery eyi bagakora buya lakini rende azitwa omwana agadevelop egento tokuruke reaction and abanyagitari mbatemete kadiri ya uwezo wao komokonya obugima bwaye lakini reaction ye gatoka yabeire nene woni giga togotebia familia y'omwana oyo ng'a pole sana teri njarenge intention ye nyagitari ng'a omwana iche ache gokora surgery alafu kisha baadaye
etokane ng'atachieti ko succeed koreng'ana igoro bachete bakanyara gokora postmortem naende nkagerete mbabete satisfied ng'a nyagitari tetageti kobisa kende nyagitari obona bachete aga-examine chirecord chionsi aga-examine omwana kire egento igo tokobatebi ng'a pole sana according to us getoroche ng'a probably ne reaction yarenge lakini rende investigation sinchigendererete na kende gionsi baragani gokonya konde bonsi korwa ase nyagitari ntore tayari kobakonya lakini ntore tayari gocooperate na barabwo ntore tayari kobakonya ntore tayari kobamo na barabwo gekogera ine incident tota-anticipated na intwe so no toramo tokobatei pole sana bari involved. Yinkuripoteria ekitaseni ya Kisii Hot TV nche nikonkurukwa nyapto Dennis Kuntu.